Samstarf heimila og skóla er mjög mikilvægt í skólagöngu barna. Hefðir og venjur í skólum eru misjafnar á milli landa og menningarheima, en góð samskipti eru allstaðar mikilvæg. Mikilvægt er að góð samskipti séu milli heimilis og skóla, þar sem virðing er höfð að leiðarljósi. Kennarar senda oftast tölvupóst til foreldra með upplýsingum það sem framundan er í skólanum hjá barninu. Því er mikilvægt að hafa virt tölvupóstfang skráð hjá skólanum, þannig að helstu upplýsingar berist á réttan stað. Í mörgum skólum eru sendir vikupóstar þar sem kennarar fara yfir liðna viku og einnig það sem framundan er. Þess vegna er mikilvægt að skoða póstinn sinn að minnstakosti 2 sinnum í viku. Það hjálpar mikið að foreldrar fylgist vel með því hvað verið er að gera í skóla barns síns og séu í góðu samstarfi við skólan. Ef uppkoma atvik, átök eða vandamál sem þarf að leysa strax eða greina strax frá, er algengt að kennari hringi í foreldra og öfugt. Með því að tala saman, ræða málin strax, er líklegra að farsalaust finnist fljótt í hverju máli. Það er mikilvægt að kennari fá að vita strax ef uppkoma atvik sem nemanda líður illa yfir. Þá getur kennari brugðist við og komið máli nemandans áfram í réttan farveg innan skólans. Nemendur fara út í frímínútur að minnstakosti 2 sinnum á dag í flestum tilfellum. Yfir vetratíman er því mikilvægt að þau komi vel klædd í skólan. Margir eldri nemendur taka einnig þátt í skipulögðu íþrótta og eða tómstundastarfi eftir skóla. Rannsóknir hafa sýnt að það hefur jákvæð áhrif á börnin að taka þátt í því. Kynnið ykkur endilega hvaða tómstundir eru í boði í ykkar hverfi. Í skólum landsins eru víða öflug frístundaheimili þar sem yngri nemendur geta verið eftir skóla og tekið þátt í skipulögðu starfi. Þar er bæði gott og gaman að vera. Í grunnskólum landsins eru starfandi foreldrafélög þar sem foreldrar geta verið með í ráðum og tekið þátt í ýmsu skemmtilegu sem tengist skólastarfinu. Einnig eru valdir bekkjarfulltrúar úr hópi foreldra sem skipuleggja viðburði fyrir börnin í sínum bekk. Bekkjarkvöld eru haldin til skemmtunar. Sumir fari hjólatúra saman, föndra og fleira. Æskilegt er að flestir foreldrar taki þátt í bekkjastarfinu. Það er mikill styrkur fyrir öll börn að foreldrar þekkist. Á skóladagatali hvers skóla má sjá ákveðna daga sem eru merktir sérstaklega til marks hefðir og venjur í skólastarfinu. Má þar nefna bolludag og öskudag. Bolludagur er mánudaginn 7 vikum fyrir páska, en þá borða flestir Íslendingar rjómabollur og er gjarnan boðið upp á slíkt í skólanum þennan dag. Öskudagurinn er miðvikudaginn eftir bolludag. Á öskudag er hefðin að börn klæðist búningum að eigin vali, syngi saman og fái nammi að launum. Fleiri hátíðisdaga og skemmtanir mætti nefna, en hefðir og venjur eru misjafnar eftir skólum og sveitafélögum. Þó má nefna að það hefur reynst vel í sumum skólum að nemendur af erlendum uppruna kynni atburði eða hátíðir af öðrum menningarsvæðum og auðgi þannig íslenska menningu og skólalífið. Heimanám er í nokkrum skólum og þá er mikilvægt að foreldrar reyni eftir sinni bestu getu að aðstoða barnið sitt. Sýnt þykir að jákvæð tengsl séu milli heimanáms og námsárangurs, einkum hjá unglingum. Það er mikilvægur þáttur í öllum grunnskólum að nemendur lesi heima og foreldrar taki þátt og hlusti á börnin sín lesa. Æskilegt er að foreldrar fylgist með mætingu nemenda í skólan. Flestir skólar fylgja ákveðnum reglum þegar kemur að því að nemendur eru komnir með mörg fjarvistastig. Þá kallar skólinn til fundar með foreldrum og upplýsa stöðu mála. Einnig er gott að fylgjast með skilum nemenda á heimavinnu í gegnum mentor, námfús eða það upplýsingakerfi sem skólinn notar. Þar skrá kennarar oftast inn hver heimavinnan á að vera. Eldri nemendur eru oftast sjálfir með aðgang að mentor eða öðrum kerfum þar sem þeir geta fylgst sjálfir með einkunnum og heimanámi. Foreldrar bera þá ábyrgð á því að nemendur sinni náminu og vinni heimavinnu sína. Ef þetta gengur ekki vel, er rétt og sjálfsagt að leita ráða og stuðnings hjá skólanum. Foreldraviðtöl er í flestum tilfellum 2 sinnum á hverju skólaári. Algengast er að nemendur taki þátt í viðtölunum. Í foreldraviðtölum er farið við námslega stöðu, samskipti barna, líðan og fleira mikilvægt. Hefðbundin foreldraviðtöl eru oftast þannig
að umsjónarkennari boðar foreldra og nemanda í viðtal. Algengast að viðtölun taki 15 til 20 mínútur. Árið 2020 notuðu kennarar netið í auknum mæli til að taka viðtölun, í gegnum Meet, Zoom og Teams. Líklegt að þessi aðferð verði notuð áfram í meira mæli en áður. Algengt að foreldrar og eða nemendur fái spurningar til að ræða eða svara fyrir viðtalið. Þegar í viðtalið kemur farið yfir svörin. Þar oft spurt námið, vinatengsl og hvernig nemanda líður í skólanum. Foreldrar barna af erlendum uppruna eiga rétt á því að hafa túlk með sér í viðtalið. Það hjálpar oft til þess að allir séu meðvitaðir stöðuna og misskilji ekki neitt sem framfer. Annars konar viðtöl þau sem nemendur stýra. Í nemendastýrðum viðtölum velur nemandi til dæmis 1 eða 2 af þeim verkefnum sem hann telur góð til að sýna styrkleika sína. Nemandi byrjar viðtalið á því að segja frá verkefninu og því sem hann lærði sem hann vissi ekki áður. Viðtalinu ætlað að virkja nemandan og auka trú hans á eigin getu. Heimsóknarviðtöl enn ein gerð foreldraviðtala. Eins og nafnið gefur til kynna að ræða heimsókn kennara til nemanda og foreldra þar sem skólaárið rætt. Þetta spennandi leið til að kennarar kynnist foreldrum og nemendum á heimavelli. Vonandi verða kynni ykkar af skólu landsins góð. Verið óhrædd að biðja upplýsingar sem ykkur vantar hjá kennurum barnsins eða hjá öðru starfsfólki í skóla. Engin fyrirspurn óþörf. Því betur sem þið eru upplýst, því líklegra að skólaganga barnsins verði ánægjuleg og árangursrík. Gangi ykkur öllum vel.